O, maroakana ko nang bati n mai e. Ko memena i aara? I buakonikai. Maroakana I aki baeti nonoriko. Antai aram? I kona n ataia? Arau, Nei Kotea. Ai kamarakira naba aram. Robwantio, e a roko te maku irou ngkai. Tepuke e a nako kakaea te tia tobi. E a mai kangai Tepuke ngkana e ataia. Akineti, ke e aki bati a bon roko? Ai, tiaki arou aio, e a roko te kara. E uara Nei En? E bon raoiroi. Tepuke, anganai te kabira, te ben. Ngaia Akineti. Robwantio, Robwantio. Tera ana? I eta, am karinano. Ko a tia ni kurati ma namwakaina? Akineti, tera ae riki? Tepuke, bon ongora irou naba e bon ataia. Tepuke, kabwara au bure, e a bon maikuko ngai n tuangko. Tua ngai? Tepuke, kabwara au bure. E a bon maikuko ngai n tuangko. Robwantio, e aera ngkai ko a bon tang? Robwantio, kaota te koaua. Akineti! Tera ae riki? Tera ae riki iroun Robwantio? Tepuke, iai kanoan biritona. Tepuke, I a butiko bwa akea te bwai ae ko na karaoia nakoina. Nanona bwa e bikoukou. Eng, Akineti? Eng Tepuke, ngaia anne. O! Robwantio, e a maiku ngai. Tepuke, e a kaaua natimau riki te tei are i biritona. Aio arona ngkai nako. I kawakinna ma ngke e uarereke ni karokoa ngkai. Tepuke, ke e aki. Tepuke, e a kaaua te tei are i biritona. E aki ongotaeka Robwantio, N na bon kamaemaeaki ngai. Antai natina Robwantio? Natin mwaaneu. Ma e a kaman mate mwaana naba Robwantio ni kawakinna. Tei, tera ae riki? E maraki birotou. Ngkai ti na nakea? Ti na nakon ana unaine te waiwai.